ma vaikselt tegelen selle mootorimurega. Ma ei ole sellest ikka jagu saanud. Proovin igast erinevaid asju, mis see olla võib. Teen sellest ka jooksvalt videot. Aga kuna nagunii selle autoga praegult ei sõidaks, siis plaanid ei saa seisma jääda ja jätkame Mazda ehitust. Selline see kitt on siis. Kõik osad on siin maas praegult. Sideskirtid, ducktail laiendused ja front lip peavad kõik minema siis kuidagi siia külge. Ma ei tea, ma eriti väga lähedalt ei ole vaadanud. See kvaliteet tundub siuke nagu ta on. Siin on mingi vähe laiem nagu mitte pragu, vaid lihtsalt nagu võib-olla mõnes kohas on pragu ka. No lihtsalt natuke siit näeb välja, et vajab veits tööd. Ühel ma nägin kuskil mingit pragu ka sees. See on mingi veider koht siin. Ma ei tea, mis seal toimub. Oodan, et see on mingi siit. Ei, see ongi mingi siuke. Okei, see vajab ka veits vaeva. No igal juhul enne tuleb nagunii see külge panna ja siis kui see kunagi seda ilusat rohelist värvi värvitakse, siis tuleb need nagunii ilusaks teha. Aga praegult alustame siis sellest, et hakkame vaikselt siia külge panema neid asju. Alustame lipist. No nii, esimene mock-up nii-öelda on tehtud. Miks see ei fokusseeri? Panin lihtsalt selle lipi siia alla praegult kuidagi papi peale seisma. Esimese laienduse panin siis lihtsalt teibiga siia. Selle lipi ma isegi ei tea, või sideskirti ma isegi ei tea, kas see on õige või pool või mitte. Lihtsalt seisab siin praegult. Tagumine on ka teibiga kinni. Ja siis ducktail. Aga kui vaadata, siis see teeb ikka jõhkralt laiaks. Ducktaili osas ma pole veel kindel. Sideskirtid mulle meeldivad, laiendused mulle ka meeldivad, aga nagu näha, siis need on räigelt lappes. Nad nagu ei istu ilusti kere külge. Ainuke asi, mis istus ilusti, on see. Ja ma arvan, et see istub ka ilusti. Ja nagu näha, mis siin toimub, siis siin tuleb natukene vaeva näha, et need asjad omavahel istuma saada. Aga ma arvan, et üldmulje on selles suhtes päris pull. Muidugi ta läheb veits madalamaks, teine velk tuleb alla, aga päris äge näeb välja tegelikult, kui aus olla. See kitt on ikkagi suht keere omadega. Ma sain esimese lipi peaaegu külge, nurkadele ma andsin veits kuuma, et ta istuks ilusti. Või et teda veits tagasi painutada, sest kui vaadata, siis ta istub veits eemale. Siit poolt ma sain ta päris ilusti juba. Jep. Aga siit poolt ta miskipärast veel ei taha väga täiesti ilusti istuda, nagu, oota, kas paistab. Siit on ta nagu ilusal kõrgusel, aga siit on ta nagu veits liiga madal. Ta nagu nurk on veits madalamal. Ma ei tea, kas see video peale jääb, aga jah, selline ta on praegult, et proovingi selle ilusaks saada, aga ma veel neid esimesi ei hakka külge panema. Ma tuleb veel terve hunnik asju osta, enne et ma saaksin need külge panna.
et jah, ma sätin seda vaikselt paika, siis hakkan neid vaikselt paika sättima ja siis sideskirtid ma jätan viimaseks, siis hakkan tagumisi paika sättima ja see on ka suht lihtne. Nii et enne kui siin midagi üldse külge saab hakata panema jäädavalt, siis on väga palju sättimist. Alustame siis sellest junnist siin. Selle jaoks on mul need mutrid. Pole mitte kunagi kasutanud, aga ma ostsin sellise aparaadi. Ehk siia põhimõtteliselt läheb see needmutter otsa ja siis ta läheb sisse ja siis pressib kokku. Ma isegi pikemaks ka. Ja siis põhimõtteliselt peaks ta kokku pressima. Mingid poldid testiks ja põhimõtteliselt tulebki auk sisse puurida ja proovida, kuidas see töötab, sest et ma ei ole varem sellist asja kasutanud ja mul ei ole aimugi. Aga alustame tõenäoliselt siis keskelt. 1, 2, 3. Paneme ta ilusti paika ära. Puurime keskel augu ja vaatame, mis saab. Ja kui see toimib, siis saavad kõik teised kinnitused ka niimoodi kinni, et kinnitused, kõik teised laiendused ka nii kinni, et saaks poltidega kinni ja lahti võtta seda. Loodan parimat. Mul on nüüd see asi peaaegu enam-vähem kinni. Ma alustasin sellest, et see on kõige lihtsam ja siis, kui ma kunagi selleni jõuan, siis ma juba tean, mis ma teen. Siit poolt on ta, jah, ei istu just kõige paremini. Siin tuleb natuke vaeva näha. Need junnid, mis ma ostsin, ka ei olnud just maailma kõige paremad siit alt. Põhimõtteliselt siit ülevalt ja siit kui alt on ta ilusti, aga see äär on veel rohkem lappes ja ma päris täpselt ei tea, mida sellega teha, sest et see on mingi veider, siin on mingid pornod tehtud ja siinpool samuti. See auk läks kohe katki ja siin on ka mingid porri tehtud. Ja siin on mul mingi jama, mul see polt ei taha ilusti sisse minna ega välja tulla. Aga siuke see custom aretamine ongi. Eks see tiib on suht pano tegelikult. Ma loodan, ma ta õiget pidi üldse panin ikka. Ja ma ei teagi, kas liikuda edasi nende junnidega või siis selle alumisega siin. Ma pean vaatama, palju mul neid asju veel alles on, et palju ma üldse saan teha veel. Mul veel jätkub. Midagi saan ära teha. Aga praeguseks ongi siis kõik. Järgmises osas hakkame tegelema tiivalaiendustega ja hakkame sealt asju ära kattima. Tagant tuleb keevitada ja värki ja vaikselt tegelema.
ma ei oska öelda, millal see kunagi valmis saab. Äkki kunagi üks hetk saab. Seal on veel üks uks. See tuleks külge panna. See on halli värvi. Ja selline ta ongi. Minge kindlasti jälgige mind Instagramis. Kõik lingid igale poole mu muule sotsiaalmeediale on all descriptionis. Ja nagu alati, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord.